Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Sis Rika di sini. Kali ini Sis nak buat ubat batuk dari bahan-bahan alami. Ibu saudara Sis ajarkan Sis minum ubat batuk daripada bahan beras dan kunyit. Ini kunyit hidup. Dia ajarkan Sis masa dia pergi ke Mekah dulu, sekalipun dia tak ada batuk, dia hanya mengamalkan beras dan kunyit. Jadi Sis cubalah sendiri. Memang betul beras dan kunyit boleh mengubati batuk kita secara alami. Tak payah minum ubat batuk yang ada di luar sana. Cukup dengan beras dan kunyit dah menjadi ubat batuk secara alami dan ada di dapur kita. Jom tengok macam mana cara Sis membuat ubat batuk secara alami. Di sini Sis akan kupaskan kunyit hidup ni dan Sis akan slice-slicekan dia. Kalau guna serbuk kunyit pun boleh, tapi khasiatnya tidak sebagus dengan kunyit hidup yang kita pakai ni. Dia lebih fresh kalau kita pakai kunyit hidup begini. Jadi ini kita kupas dulu kulitnya, kita cuci dan kita slicekan dia halus-halus. Ya, ini Sis buat halus-halus begini. Ya, biar senang kita gongsengnya. Oke, kita letak di sini. Kita potong lagi yang lain. Kunyit ni bagus untuk mengubati luka dalaman. Jadi memang baguslah. Kalau ubat batuk ni kadang-kadang kan kita infeksi di dalam kerongkongan. Bagus kunyit ni kalau digunakan. Jadi orang-orang lama dahulu dia menggunakan kunyit ni. Tapi bahan dua ni bukan sahaja untuk ubat batuk tau, setahu Sis. Dia boleh mengubati diare juga. Ya, memang bagus. Kita tambah sedikit lagi. Jadi satu ini buatlah kira-kirakan agak lebihkan kunyitnya pun tak apa. Sebab kunyit ni memang bagus untuk mengobati luka ya. Jadi sebelum kita gongseng dia, kita cuci dulu. Ini kan belum Sis cuci. Okey, di sini Sis dah cuci. Mari kita gongseng beras dan kunyit. Kunyit hidup ya. Okey sahabat, kita mulakan sekarang. Kita masukkan beras dalam 150 gram ya, dalam 1 cup macam ni. Di sini dalam, jadi kira-kira aja ya. Kalau saya dalam ibu jari seperti ini 2. Lepas itu kita hidupkan api kecil aja ya sahabat. Kita gongseng berasnya. Gongseng berasnya sampai hitam seperti kopi. Ini kita gongseng. Kita kacau dia. Ini bagus sekali untuk ubat batuk, untuk kita kalau diare ya, cirit-cirit kalau orang Malaysia bilang. Kalau lagi cirit-cirit kena minum ini, kopi beras kunyit. Ini bagus sekali ubat batuk yang paling Sis tahu, kerana mak saudara Sis dia amalkan ini. Apalagi waktu time COVID-19 sekarang kan, dia attacknya kita punya paru-paru ya. Ini bagus sekali kalau kita amalkan ya sahabat. Kita minum petang ke
sekali sehari pun oke. Apalagi kalau kita batuk, sebelum batuk tuh kita dah cepat-cepat rendamkan ubat beras gongseng dengan kunyit hidup. Beras gongseng dengan kunyit ini kena ada dalam kulkas seperti ais kita. Jadi sekiranya kita batuk atau anak-anak batuk, kita amalkan, bagi dia orang minum ni. Tak mau kena paksa. Bukan untuk kita saja, untuk anak-anak pun selamat ya. Sebabkan kita sekarang takut ubat-ubat yang di luar sana, kita tak tahu benda tu bagus atau tidak. Kan harus mengikut resep dokter ya. Jadi ini ubat batuk secara alami memang lebih bagus. Sis pun tahu daripada diorang. Sis sebenarnya pun tak tahu juga dulu. Tapi sis tengok masa dia balik umrah tak batuk pun. Tak macam orang-orang batuk terkokol-kokol. Dia relax aja, tak batuk. Rupanya masa di Mekah selama sebulan yang dia naik haji tu, dia mengamalkan beras ni, beras kunyit yang digongseng. Jadi kita generasi muda ni kan, jangan pupuskan ubatan tradisional, kita kena abadikannya. Setuju tak? Siapa yang setuju tolong komen di bawah, okey? Jangan lupa terus support channel sis ini, like, share, and subscribe, dan tekan lonceng notification-nya ya, supaya tahu apa-apa video yang sis akan hantar. Ini terus kita kacau ya sahabat. Jangan bagi dia hangus. Dia berhangus tapi hangus merata gitu. Jangan hangus gosong. Macam basmati jadinya. Padahal beras biasa aja. Yang jadi basmati kan, tengok tu sahabat. Tapi nanti sis akan tulis dalam deskripsi apa manfaat daripada beras dan kunyit selain ubat batuk dan diare yang sis tahu ya, atau ubat cirit dirit yang sis tahu. Apalagi nanti sis tulis dalam deskripsi. Kunyit sudah mulai mengering, beras pun sudah mulai menghitam. Terus kita kacau sampai dia betul-betul hitam ni. Okey sahabat, sis nampaknya sedikit lagi ubat batuk beras ni nak siap. Okey, masih sedikit hitam lagi, baru dia siap. Okey sahabat, ini penampakannya ya. Ini sis dah ambil dulu. Kalau mau lagi hitam pun boleh, tapi sis cukuplah sampai macam ni aja, sudah cukup. Okey, di sini sis akan mencobanya. 1, 2, 3. Okey, 3 aja. Sis akan tambahkan air. Sis akan masukkan air panas ya ke dalam beras gongseng kita. Sis akan tambahkan air panas. Kalau dia tak begitu hitam, dia akan jadi seperti teh. Tapi kalau dia betul-betul pekat hitamnya, dia akan seperti kopi. Tapi itu terpulang kepada sahabat mau buat seperti apa. Waktu ibu saudara sis buat, dia hitam ya. Cuma sis di sini ini dah 2 kali ya sis buat sendiri. Yang ini sis buat seperti inilah penampakannya. Tidak begitu hitam tapi sehat juga. Mungkin karena ada kunyit ya di dalamnya, dengan beras juga bagus.
Oke sahabat, nanti kita coba untuk meminumnya. Di sini sis akan diamkan dulu sampai sedikit sejuk ya. Kita tutup. Dan lebihannya sis akan masukkan ke dalam bekas. Kalau udah dingin nanti, udah sejuk, baru udah dingin ya, sis akan masukkan ke dalam kulkas untuk disimpan. Jadi kalau kita perlu, baru kita ambil. Ini dia punya kunyit hidup tadi ya sahabat ya. Udah macam kerupuk jadinya. Ya. Ini kalau sudah dingin, baru udah sejuk ya, kita masukkan dalam peti ais atau kulkas. Yang ini nanti kita minum masih panas. Oke sahabat, semoga resepi sis ini berguna ya bagi sahabat. Boleh mencobanya. Jangan lupa like, share, and subscribe channel sis, oke? Biar sis tambah rajin mengupload videonya. Terima kasih sahabat, selamat mencoba. Oke sahabat, sekarang airnya udah mulai hangat ya. Suam-suam. Sini saya kacau terlebih dahulu, tengok ya. Ini kalau kita udah minumnya, nanti kita boleh tambah lagi air panas ke dalamnya. Buat terus sampai dia tidak ada warna, baru bisa kita buang beras gongsengnya. Setelah tidak ada warna, baru kita buang beras gongsengnya. Nih, saya coba minum ya sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa teh sedap. Ini obat menghilangkan batuk secara alami, juga bisa menghilangkan diare dan banyak lagi, tapi saya taunya obat batuk. Selamat mencoba sahabat sis semua. Semoga sesiapa saja yang mencoba, sis doakan semoga batuknya dan apa-apa penyakitnya boleh hilang serta merta. Amin ya robbal alamin. Cis coba lagi, oke? Bismillah. Kalau kita mau membiarkannya, kita boleh tambah lagi dengan air putih panas ya. Oke, di sini sis tambahkan lagi air. Nanti kalau haus kita minum lagi. Buat terus begitu sampai airnya putih, tidak ada warna. Oke, selamat mencoba sahabat. Jangan lupa like, share, and subscribe. Bye bye.